Hoa here mā, ʻia ora na, fāriʻi mai te tāpaʻo nō te aroha i tō tātou fārereiraʻa teie pō i tō teie veʻa nā ʻoutou. Teie mai te mau tumu parau o tei tāpeʻahia mai. ʻUa fāriʻi te ʻāua mūtoʻi farāni nō Faʻaʻā i te nūnaʻa i teie poʻipoʻi nei nō te faʻaʻiteʻite i te mau tōroʻa e vai ra i te ʻāua mūtoʻi farāni. ʻAreʻa i te ʻāua tiare nō Paofaʻi mai te mea e ʻāvaʻe teie nō te haʻamāramarama i te taʻata i te parau o te hipa roto, te mau haʻuti rave rau tā te tāʻatiraʻa Entre Deux Mondes i fānaʻo mai nō te nūnaʻa i teie nei mahana. Teie pō haere roa tātou i te ʻoire nō Faʻaone, i reira te ʻutuāfare faʻatomo i te faʻaʻamuraʻa i te rāpiti hau i te 40 matahiti i teie nei nō te haʻamaitaʻi i te oraraʻa ʻutuāfare. Ei ʻōmuaraʻa i teie nei veʻa, ʻua fāriʻi mai te ʻāua mūtoʻi farāni nō Faʻaʻā i te nūnaʻa i teie nei mahana māʻa nei, nō te faʻaʻiteʻite atu i tā rātou mau tōroʻa e te mau rāveʻa nō te rave i tā rātou mau tāpura ʻohipa. Te fā mātāmua ïa i te mata roa te nūnaʻa, ʻo vai mau nā te feiā e pāruru nei ia tātou i te mau mahana atoʻa. ʻUa tāpapa atoʻa atu tō mātou pāpaʻi veʻa, a Sam Teinaore. Teie te huru ʻohipa e rave te mau mūtoʻi farāni, ʻia tupu anaʻe te mau ʻohipa ʻōrure hau i te fenua nei. Teie te tahi o te mau tōroʻa mūtoʻi farāni i faʻaʻitehia teie mahana. ʻOhipa ʻo tei ʻanaʻanatae-rahi-hia e te feiā mātaʻitaʻi. E parau mau roa, nō te reira paʻi au rā, nehenehe tātou feruri, e nehenehe tiʻaturi, e ʻohipa maitaʻi tā rātou e rave ra. Nō te pāruru rā hoʻi tā tātou, e ui ʻāpī te ora ra, te ao tā tātou e ora nei. E haʻapiʻi-atoʻa-hia te mau mūtoʻi farāni nā hea e faʻahoro te pereʻoʻo e faʻaroʻo piti huira nō te tāpapa te feiā i ʻōfati te ture mā te pārururaʻa i te huiraʻatira. ʻUa faʻataʻa-atoʻa-hia te mau rāveʻa nō te pārururaʻa i te feiā faʻahoro. Au lieu de tenir la moto, tu vas tirer fortement en fait en arrière et ta cartouche de gaz va se déclencher et puis ton gilet va se déclencher. Donc n'hésite pas à tirer, de toute façon tu risques rien. Ça va se casser forcément. Ok ? Ok, donc faut que je fasse ça. Tu fais ça et tu recules vigoureusement. Allez. ʻIa topa anaʻe te taʻata faʻahoro i raro, nā te mauihaʻa e pāruru i tōna tino, hau atu te reira, e haʻapiʻi-atoʻa-hia nā hea e ārai i te mau fifi atoʻa, faʻaora te mau taʻata e te vai atu ra. Te fā mātāmua roa te ʻāua mūtoʻi farāni, ʻia faʻafātatahia te huiraʻatira i te mau mūtoʻi farāni. C'est exactement ça, c'est une journée de rencontre avec la population. Mahana fārereiraʻa i te huiraʻatira nō te ʻumi mai ia rātou, ʻia tāpaʻo i tō rātou iʻoa, e nō te faʻaʻiteraʻa i te mau tōroʻa i te ʻāua mūtoʻi farāni, nō te ārairaʻa te mau ʻati purōmu, te ʻaroraʻa i te mau rāʻau taʻero, te mau hāmani-ʻino-raʻa, e te vai atu ra. Mātauhia e fārerei rātou i te mau mūtoʻi farāni, ʻia tupu anaʻe hōʻē fifi. Teie mahana, e rave mātou i te taime nō te tāuaparauraʻa ia rātou, nō te faʻaʻite i te mau ʻohipa tā mātou e rave, nō te pārururaʻa ia rātou i te mau mahana atoʻa. Leur expliquer ce qu'on fait et ce qu'on fait à leur service. Nō te rahiraʻa o te feiā i tae mai teie mahana, ʻua riro teie fārereiraʻa ei faʻaʻanaʻanataeraʻa nō te feiā paʻari e te mau tamariʻi, ʻanaʻanatae nō te ʻiteraʻa te mau taoʻa ʻāpī e faʻaʻohipahia te mau mūtoʻi farāni, ʻanaʻanatae nō te tāmataraʻa i te mau faʻaineineraʻa tūʻaro nō te mau mūtoʻi farāni, ʻia vai ineine noa nō te pārururaʻa i te huiraʻatira. I Hitiaʻa, ʻua faʻahanahanahia i te 400raʻa o te matahiti a te nuʻu moana i te fenua nei, taime atoʻa nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa i te taeraʻa mai i te horo moana te nuʻu farāni Louis-Antoine de Bougainville i Hitiaʻa, te tumu ïa i haʻamauhia teie ʻōroʻa i te mataʻeinaʻa i te poʻipoʻi nei. Taime atoʻa rā nō te faʻafetiʻa i te mau taureʻareʻa o tei faʻaoti i tā rātou tau haʻapiʻipiʻiraʻa i roto i te nuʻu moana, teie mai rā te mau tātararaʻa. 6 nō ʻEperēra, matahiti 1768, taiʻo mahana teie i tāpae mai ai te ʻōfītie farāni a te nuʻu moana, Louis-Antoine de Bougainville, nā niʻa i nā manua e piti, la Boudeuse e te pahi l'Étoile, i roto i te ava nō Hitiaʻa. Nō te faʻaʻite i tōna taʻamuraʻa rahi i te nūnaʻa māʻohi, ʻua faʻaoti te nuʻu moana nō Tahiti e haʻamanaʻo teie tere e te parau o Ahutoru, tamariʻi māʻohi mātāmua tei rave i tāna taufaʻa hau moana, nā muri i te ʻihitai pou tāviri nō te faʻaʻati i te paraneta. Il devait avoir sans doute la vingtaine, peut-être la trentaine. Tā mātou tauraʻa i tōna matahiti, tei roto i te ārea 20 e 30. ʻUa ʻite atoʻa ra ʻo Ahutoru, e tere ātea teie e tīaʻi mai ra iāna, tōna hoʻi ʻutuāfare tei peʻapeʻa hepohepo hoʻi nōna. Pūai rā te hiaʻai i roto iāna i te revaraʻa. Te raʻatira Hereti te parau atu ia Pūtāviri, mā te ʻeuhe e faʻahoʻi mai ia Ahutoru. ʻAita roa Pūtāviri i tāpeʻa i tāna parau. Inaha i niʻa i tō rātou hoʻiraʻa mai nā te moana, i pohe ai ʻo Ahutoru. Les circonstances ont joué contre lui. Et c'était important pour moi. L'an dernier, en fait, je suis venu à l'inauguration. Mea faufaʻa roa nōʻu. I te matahiti i maʻiri, ʻua tae au i te ʻāvariraʻa o teie ʻōfaʻa iti i te fare ʻoire, i reira tōʻu ʻiteraʻa te parau nō Ahutoru. Tāpaʻo teie nō tōna hoʻi faʻahouraʻa mai i te fare nei i Hitiaʻa, ʻāʻamu nehenehe roa teie. Tāpaʻo faʻaʻite i te faufaʻa o teie tāmuraʻa rahi i rotopū i te nuʻu e te fenua nei, ʻua tae roa ʻo Ahutoru i niʻa i nā pahi ra, riro mai ai ʻōna ei faʻehau nuʻu moana mātāmua roa nō Pōrīnetia. Cette année, l'anniversaire aujourd'hui. Nā roto i teie haʻamanaʻoraʻa, 37 taureʻareʻa mai te 16 tae atu i te 20 matahiti nō Tahiti e te mau motu, tei faʻafetiʻa-atoʻa-hia, muri mai e toru hepetoma haʻapiʻipiʻiraʻa i te mau tōroʻa rau o te nuʻu moana. Notre session a rassemblé des gens qui sont originaires de toutes les... ʻUa ʻāmui mai te feiā ʻāpī nō Tahiti e nō te mau motu atoʻa, 37 i niʻa i nā 40 i te haʻamataraʻa, hōʻē tamahine ʻo tei ō roa i roto i te nuʻu moana, e piti o tei faʻaea nō te tahi mau fifi ea, ʻua tāpeʻa ra te toea e tae roa i te hopeʻa. Les élèves sont arrivés au bout de la session. Mea ʻoaʻoa roa te fāriʻi i te tāpaʻo, nō te mea ʻere i te mea hōroʻa, mea faʻaitoito roa mātou. ʻOaʻoa e faʻahiahia maitaʻi i te mau taureʻareʻa i mua i teie nei faʻahanahanaraʻa nō rātou. ʻUa ʻāmui atoʻa mai te tahi mau piahi nō te fare haʻapiʻiraʻa tuarua nō Hitiaʻa, nō te ʻāmaʻa pāruru a te nuʻu, nō te pupu i te tahi mau ʻori, nō te faʻafaufaʻa faʻahou ā i tā tātou nei tāʻere. Faʻahiti mai tātou i teie nei te parau nō te utaraʻa nā te reva, nō teie nei hepetoma tōna faʻaruʻeraʻa ia Farāni. I te hora 6 e te ʻāfa i te poʻipoʻi nei, tō te maharaʻa o te manureva te taiete Air Moana tauraʻa mai i Tahiti Faʻaʻā. Te manureva ATR topahia te iʻoa ʻo Poerava, ananahi ʻoia e haʻamata i tōna mau tere i Moʻorea, Popora, hoʻi mai ai i Tahiti nei. Taui roa tātou i te tumu parau i te pae nō te ea. I muri mai ʻia mahina i te mahana māʻa i maʻiri, ʻua fāriʻi mai te tāʻatiraʻa Entre Deux Mondes i te nūnaʻa i te poʻipoʻi nei i te ʻāua tiare nō Paofaʻi, nō te haʻamāramaramaraʻa ia rātou i mua ia i te parau o te hipa roto, te mau tātararaʻa a Mata Ihoraʻi. Tu peux le lancer si tu veux. Te hōhoʻa teata, te faʻaneheneheraʻa i te hōhoʻa mata te mau haʻuti nā te mau tamariʻi, te vāhi faʻaheʻeraʻa i te mau peho haʻamāramaramaraʻa, te taʻatoʻaraʻa o te mau faʻanahonahoraʻa tāmoni ʻore, rautihia i te mau ʻutuāfare, hōʻē o tā rātou mau tamariʻi e hipa roto, mai ia Poerava. Fāriʻiraʻa māua teie maʻi, i te fāito ia 3 matahiti, 7 matahiti. E ʻere te mea ʻōhie e fāriʻi ia. Te mea rā e nehenehe e parau te mau metua atoʻa, ʻoiʻoi ʻoe te fāriʻi ē, tē vai ra terā fifi i tō ʻoe tamariʻi, ʻoiʻoi atoʻa tō ʻoe tamariʻi, e ʻapo, te mau haʻapiʻiraʻa atoʻa, te mau ʻāpeʻepeʻeraʻa atoʻa e vai. Parau mau, e ʻere te mea ʻōhie, e ʻere te mea ʻōhie, i tō ʻoe tiʻaraʻa metua nō te mea ʻia pūnaʻe mai tā ʻoe tamariʻi i roto i teie nei ao, e fā tā ʻoe, e tē vai ra tā ʻoe arataʻiraʻa, teie nei rā roto i te mau tāfifi, ʻeita e nehenehe e parau ē, ʻeita e roaʻa te mau fā e tuʻu i niʻa iāna, ʻoia, faʻatūʻatiʻati maitaʻi rā ia au tōna huru. Hōʻē i niʻa i te hānere o te huiraʻatira o te fenua nei, tei roto i teie fifi. Te faʻatereraʻa fenua mai roto atu i tōna mono peretiteni, Galnon Vahine, tei tiʻa atoʻa mai, tē vai ra te ʻōpuaraʻa nō te mau tāʻatiraʻa. I te ʻāvaʻe tiunu, i te hopeʻa o te ʻāvaʻe tiunu, e ruru vau pauroa te mau taʻata e hinaʻaro rātou e te tahi haʻamāramaramaraʻa i niʻa i teie tumu, i niʻa i teie maʻi. Nō te mea ʻua ʻite tāua, ʻaita e numera pāpū teie mahana, Mea rahi roa te tamariʻi, terā rā te tuhaʻa ʻohipa tāʻu i rave ra, faʻatata roa e 6 ʻāvaʻe. ʻUa tītau vau te tahi mau taʻata ʻaravihi, mau taʻata atoʻa nō te pae o te haʻapiʻiraʻa, e te mau taʻata ʻaravihi atoʻa nō te pae o te ea. ʻUa ʻite mai tāua, e ʻohipa faufaʻa roa ʻia rave teie ʻohipa teie mahana nō te tahi mau nūmera. Teie hopeʻa hepetoma i muri nei, te 23, te 24, te 25 nō ʻēperēra, i te fenua Porapora, rautihia te mau faʻanahoraʻa mai tā tātou e ora nei i teie mahana nei, e teie nei tāʻatiraʻa Entre deux mondes. I Papeʻete noa tātou i te aroā nō Taunoa, nō te taime mātāmua, ʻua faʻanaho mai te tāʻatiraʻa Troisième Dos d'Âne Après le Manguier i te hōʻē mahana faʻanahoraʻa i te nūnaʻa, i au i te mau hauti e ʻitehia nei, i niʻa i te mau tahua ʻōmene mai te huti taura, te rore nā te mau tamariʻi e te feiā paʻari atoʻa, Mata Ihoraʻi e ʻo Laure Philibert ʻo tā mātou i tono atu. Mai rāpae e i roto atu nei, te rahiraʻa o te mau hauti faʻanahohia mai nō te mau ʻutuāfare o te mau aroā nohoraʻa nō Papeʻete nei. Mai teie e ravehia nei te mau pupu ʻūpehepehe i niʻa i te tahua ʻōmene, te taura, te rore, te vai atu ra. Tā Māmā Caroline e tāna mau moʻotua i haere roa mai e hiʻo, tāmatamata e hauti roa atu. Tāʻu mau moʻotua, e hōʻē ʻanaʻana ʻataʻata, e hōroʻa mai hōʻē aroha māfatu, ʻia nehenehe mātou ʻia hōroʻa tō mātou here mea ʻē roa. Nehenehe parau mea ʻoaʻoa atoʻa, nō te mea, mau metua, tae noa atu te mau metua paʻari. ʻIa ʻite tātou teie nei mau ʻohipa e tupu ra, haere mai, tāpapa mai tā tātou mau tamariʻi, ʻia ʻite te ʻoaʻoaraʻa o te mau tamariʻi. ʻAita e faʻataʻaraʻa te tamariʻi, te metua, faʻanahoraʻa tāmoni ʻore teie. Ce qui me plaît, c'est toutes les activités avec mes amis. Le vélo où on pédale que avec les pieds et avec presque toutes les activités. Nō te tāʻatiraʻa Troisième Dos d'Âne Après le Manguier, torohia mai te ʻoire nō Papeʻete, tē tiʻaturi nei ē, e ʻere teie te fārereiraʻa mātāmua, te auraʻa, e tupu ā ia. Vaiiho mai tātou te ʻoire nō te Teratu i te mataʻeinaʻa nō Pūeu e te tuhaʻa nō ʻAhui nō te faʻahitiraʻa ia i te parau nō nā ʻēʻa turu e piti, nō Vaipoʻopoʻo e Paepaeotiʻa ʻo tei haʻamata i te faʻaʻāpīhia. ʻŌpuaraʻa teie ʻo tei haʻamata i teie hoa hepetoma nō te haʻamaitaʻiraʻa ia i te tereraʻa pereʻoʻo ʻia ʻore te fifi ʻia tupu. Davidson Bennett te mau tātararaʻa. Tāmauhia te mau paruai, tīmā-atoʻa-hia te hōhonuraʻa o te ʻānāvai nō Vaipoʻopoʻo, nō te purōmu tīoiraʻa nō te taime faʻaʻāpīraʻa i te ʻēʻa turu nō Vaipoʻopoʻo. Tē tāmau-atoʻa-hia ra te mau ʻāfata tīmā nō te purōmu ʻāpī, ʻohipa ia teie a te Taiete Boyer tei tītauhia e te hau fenua. ʻUa oti, ʻua faʻanaho mai te travail, ʻua hiʻohia mai terā parau taʻata e nehenehe mātou hāmani terā purōmu. Terā e piti tō ora mea ʻēʻa turu? 12 ʻāvaʻe. Faʻataʻa-atoʻa-hia te ʻēʻa nā te feiā taʻahi. Nō te purōmu tīoiraʻa, faʻataʻahia te mau mōrī pura nō te tereraʻa pereʻoʻo. Mea maoro hoʻi te mau ʻohipa tei tīaʻi-noa-hia e te feiā e ora nei i taua vāhi ra, ʻohipa maitaʻi roa ia teie, nā te nūnaʻa nō Pūeu e nō te ʻoire, nō te ʻērapu hitiʻa o te rā. ʻAe, ʻo tei toto, mea maoro teie nei terā ʻēʻa turu. Teie nei hōʻē tauito faʻaʻāpī, ā. ʻIa rātou i fifi, tere nei tū nā niso, terā ʻēʻa turu. Terā ʻēʻa turu i ʻō Vaipoʻopoʻo, rā nei ʻua tahi roa na hāmanihia ai. ʻA tahi roa na hāmanihia ai. E taime tano atoʻa paha terā e tataʻi iāna. E huru maoro atoʻa, 50 matahiti tōʻu teie nei. Nā ʻua tano atoʻa paha te mea, ʻua fāfā atoʻa paha parau ʻānaʻa i tītauhia ai rātou nō te haere mai ia, e hāmani, e taui roa ia te ʻēʻa turu tā tātou. Tītauhia te feiā tere pereʻoʻo e haʻapaʻo i te mau faʻaueraʻa, tere mā te au, ʻeiaha hōʻē ā fifi ʻia tupu. Hou tātou ʻa taʻa roa atu ai i te mataʻeinaʻa nō tātou nō te faʻahiti mai te parau nō Marie-José e ʻo John. Taʻata faʻaʻamu rāpiti teie nō Faʻaone, 40 matahiti i teie nei, ʻo tā ʻoutou atoʻa paha i fārerei aʻe nei i roto i te mau faʻaʻiteʻiteraʻa, teie mai tō rāua parau. ʻA tau matahiti i teie nei tō Marie-José e ʻo John faʻaʻamuraʻa i te rāpiti i Faʻaone. Mātauhia rāua i te faʻaʻiteʻiteraʻa māʻa hotu e māʻa tupu nō ʻOutumaoro nō te faʻaʻite e nō te tāpihoʻo i tā rāua mau ʻanimara. Rahi atoʻa rā te feiā ʻo tei tāpapa mai i te fare nei. E haʻamau i te ʻohipa, nā te ʻohipa tamariʻi paʻi ia, nā tāna tamahine, mea atoʻa nō tātou, nō tāmā teie nei tapihoʻo tāʻu nō, haʻamau e tāpue ia tāʻu, te poe te ʻanimara tāhari tāʻu tāpiti, ʻo tapihoʻo nō tāʻu tāmā. Tahi paʻi terā nā te papa invitation nō paʻi tāʻu. Mea te parau mea tere, mea te mea hoa, te mea te mau feiā nō ʻō mai terā fenua nō Tuamotu mā, mea te ʻanimara, nō terā tamariʻi paʻi ia. Te reira noa, e te mau feiā hinaʻaro, e ʻohipa tūpaʻi tāmā fētiʻi paha. Te reira. E tō tāua nā Tahiti. E mea tamariʻi hoʻi te reira, hinaʻaro paʻi nō terā mea ʻōroʻa tō rātou. Nehenehe atoʻa e faʻaʻohipa atu i te tūtaera piti, ʻānoʻi i te repo nō te faʻahotu te mau māʻa huru rau. ʻEiaha ʻoe e manaʻo e ʻere te mea ʻōhie tāʻu ʻohipa. Haere tāmā i te ʻāua rāpiti, ʻohi i te tūtae faʻaʻohipa atu ai nō te pīpīraʻa i te mau māʻa hotu. I teie rā mahana ʻua paʻari atoʻa te tino nō te haereraʻa ʻoe e tāmā, e ʻere mai tō ʻoe ʻāpīraʻa. ʻEita e haere faʻahou iāʻu i te raveraʻa i taua ʻohipa ra, nā John ia e rave. Nāna e faʻaʻamu tāʻu e haʻapaʻo ai i te vāhi, nō te fāriʻiraʻa i te mau fanauʻa. Te māʻa, te pape, e tuhaʻa te reira nā John. E ʻere i te hōʻē ʻohipa naʻinaʻi, e au rā ʻia faʻaitoito. Te mea here ʻoe te ʻanimara, haere vau, mea te ʻori, mea te pū vau roa, nā roto i te ʻanimara, atu atu e ana. Piti hora ʻohipa mea rava e ʻoe. Nō rātou hoʻi nā mua atu, e paru, e pape, paʻi atu, ʻāpere, tāʻu e tupu ʻāue, tāʻu, nā roto haere roto te moana, tautai, tautai. Nā ʻō noa. ʻIa oti te tāpura ʻohipa, tē vai nei te moana, e ora iho ai te ʻutuāfare. Nā teie atoʻa tumu parau e faʻahope roa teie nei veʻa nā tātou, māuruuru maitaʻi ʻoutou te fāriʻi mai mātou. ʻIa ʻoutou nei i roto maʻa taime iti te veʻa reo farāni haʻapaʻohia mai te reira e Vaimiti Erlo, ananahi pō tātou fārerei faʻahou ai. Taʻa ʻē roa tātou i niʻa i te mau hōhoʻa o teie ʻāruʻi haʻutiraʻa a te pupu Cabaret Tahiti, ʻo tei tāvirihia mai e Sam Teinaore. ʻIa maitaʻi noa ʻoutou te roaraʻa o teie nei ʻāruʻi poroʻi ra hopeʻa ʻia vai noa te hau, te here e te aroha i roto i tō tātou mau ʻutuāfare, pārahi ana. ʻIa ora na.